Mahiti asi dohot holong ni roham. Mangi doham itu hal yang asa totong pakai amanami na manghuluhon acara on ima amang Leonardo Sitanggang. Kalau mga sahon huaso dito di perbadia boy diuluhon hamid dohot denggan. Nang amang moderator pe namang kami suku-suku dohot alus. Amang evangelis Tigor Tobing STH. Tong pakai nasida asa marhitai taruli hamid saluhutna. Iya lemang totong pasatami tuh internet, laptop, handphone, dohot pelen, dohot sinyal pe. Ay hodo pangaluluan nami, hodo tuk na bui mengatur saluhut na. Tung turay mabay na mga siyan bonana sa tujong na. Asa tung taruli hami sa paspasong jalamar sangat ho marhite ulang partodion di bagasan Bornginom. Atong hulay hami mamang madok mulate tuho siala asi doh tolong roham di hami. Buka hami matuhan ulang namiong di bagasan guarnya ama anak dohtor di perbadia. Amen. Odutima acara ta di bagas Bornginon, tabigima hata soso-soso sian amang napadirihon Gospel Light for Indonesia, ima amang padita dokter Paul Cho Sihombing, nang soni diduti dohot visi misi BNP. Horas, saya Pendeta Dr. Paul Cho Sihombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pa binabutohom matuhamu di acara BNP manang bangsa Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jelefai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jelefai songon sadanin baga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jelefai dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangsa Batak na penilitnya di Bata, kakastarida doi sian barbarita nauli, tinongos ni di Bata tu tano Batak. Ima munson dohot leman, tagan sepersia dope aka uputa tu Tuhan Yesus. Aletung pemata nasi dari pusa di tano Batak, mana di Lubu Pining, tong dope di tongos di Bata no mensen. Asa marhitei, boy di Batolhas, di pararat barita nauli, halak kita bangsa Batak. Asa marhite, nalo perselahot naman jalo Yesus gabe tuan jalo si Palua, saot ma bangsa Batak gabe bangso na pinilit ni di Batak. Ya bisi manang si Rimon sian BNP ima gabe bangsa Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, marhite asin na rohani di Batak, naung mamilit hita, sada Petrus 2 ayat siya. Jala misi, manang siulaw ni BNP ima tolupe. Penabarjolo, pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon, patuguhon apersiaon di ganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon, pabarohon pasu-pasu sadok halak Batak songoni nang tuso de bangso. Mauliate. Bunga sahat hita tu partikian nang topai maima imalahuma bege hatani debata nalau pasahaton ni amang naposona ima amang pedita Dr. Yusuf Kutapea rak mahita majalo hatani debata di bagas Bornginon maret di mahita sian buku edde nomor 66 debata bain dongan me.
Yan, Bupasa Taima, Tuamang Naposona, Padita, Dr. Yusuf Hutapea, MTH. Martangyang mahita. Mauliate ma di ho o debata. Ala olo ho madongani hami di ngudunami. Jala debata na haposa situtudo ho Tuhan. Ala nidang mabiar hami rabdo to di sude pardalanan ni ngudunami. Di bona ni taonon rabdo ho program bangso na pinilit. Rohami tuadopam wali Tuhan. Lau marsauliho parsaura doto nang dohot dongan nami. Nadong di sudena parsauran ni halak batak dia kainganan na marsera. O Tuhan, lau jalon nami mahatam patugu ho kaporsion nami tuho. Manang sedia liling nai paluasomu hami mangulu di sisik ni tanoon. Mangulu mahami di bagasan parsaura doto marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, lau tangihon nami hatam. Nungarade hami Tuhan lau tumangihon hatam. Wale Jehovah sai mukap maho. Wale Jehovah saban mahatam gabi bohal nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham di hami. Amin. Shalom. Horas. Horas. Hata ni debata. Renungata di Borginon. Ima di program Bangso na pinilit. Sian sada Korin. Manang sada Korintus. Bidu sada ayak sia. Di hata batak tuba. Songonoma hata nitu hata. Hapo sado debata. Naung majuhamu. Tu parsaura dohot anakna Yesus Kristus tuhatai. Hapo sado debata. Naung majuhamu tu parsauran. Dohot anakna Yesus Kristus tuhatai. Jadi tema ni jamitat tadi Borginon hapo sado debata. Hapo sado debata. Nah hinahulongan di bagasan Yesus Kristus manang songo dia pe perasa atta, manang songo dia pe kede atta, tetap do hapo sad debata. Jadi dang tergantung tu perasata, dang tergantung tu pakilala atta, dang tergantung tu keada atta. Hasatiau di debata. Manang songo dia pehita, anggo debata tetap do haposan, tetap doi setia. Lausima namasa di Huria Korintus, nang pelulam, nang pe sega parsoran di Huria Korintus, nang pe nasida di bagasan pangalaho nama cai rorang boido honon nasida mago identitas nasida songon halak naung porsea jalan naung jino tu parsaura doho Yesus Kristus alai rumang ni ngolu nasida doho rumang ni Huria di Korintus macai lulam macai sega. Jadi alani ido nahina holongan di bagasan Yesus di suarahon si Paulus surat naon madapoton Huria Korini dibain bahasa nama caidunak nampe sebenarnya herana menyindir do di son alata boto takas hati hai ditolak nasida do haroroni si Paulus tu Korini. Alai nampe songoni didok do madok mauliate doau tu debata di bagasan Kristus. Jadi nahina holongan di bagasan Yesus Kristus gudang do hita na meraguhon hasatiaon ni debata molo keadaan ningoluta sipata maul ta adopi manang marumang akana hurang suman pardalanan ninguluta olodo gabe taraguhon hasatiau ni debata. Ido macai takas jala odol di ayat sia di bidusada di sada Korintuson di suarahon si Paulus hapo sado debata. Di tonga-tonga ni keadaan nalulami di parnguluan naung mago moralitas ni halak Kristen di si
Jala di parsauran ni guria na sega ala niaka na gudang disipar bolak-bolakon disuarahon ma disi na haposad do debata. Na somuba do debata. Na setia do totong debata. Ala ni ina hinaholongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite bornginon idota ma songo dia ma hasetia ni debata. Ala nunga di jauh debata hita. Nunga dipilit debata hita. Totu debata naung majau hita. Tetap doi setia, tetap doi haposan di bagasan nguluta. Dangolo muba debata. Nang pe sipata pakilalata maul tajalo akan namasa di tonga-tonga di nguluta. Alayang go debata na setia do totong. Ima diodolhon tuhuria korin asabue nasida mamahami mangatusi pajuon nasida naung nijo ni debata nasida di bagasan parsauran ni anakna Yesus Kristus. Molo taida dora soturpukon na perjolo tujuan ni pajuon ni debata di bagasan Yesus Kristus ima tujuan internal, tujuan personal, tujuan na sangat pribadi. Molo taidai di ayat 2 di dogma songonon madapoton huria ni debata na di Korin akan naunggabe badia di bagasan Kristus Yesus akan abadia naung terjau rapdohot saluhut nama jogoar ni Tuhatta Yesus Kristus diganup tingananna dinasida nang dihami. Jadi na perjolo ala didokon haposa do debata nama jauh hita nama jauh halak na Porsea, nama jauh halak Korintus. Jadi tujuan na perjolo pajoni pajur internal. Secara personal, secara pribadi, di jauh debata kita Tuhan badiaun. Di jauh debata secara internal huria Korin Tuhan badiaun. Jadi habadiau taidang habadiaun ala ni pangalahut. Dang habadiaun ala ni pabainata. Alai habadiaun ala debata maju kita, mamilit kita, mangait kita, mabuat kita tu habadiaun di bagasan Yesus Kristus. Jadi habadiau tai hinorhon ni parsauran doho Yesus simai. Parbue ni parsauran doho Yesus simai. Ido makana diodolhon nasida madapoton huria nadong di Korin naung gabe badia di bagasan Kristus Yesus. Naung gabe badia di bagasan Kristus Yesus akan nabadia naung terjauh rapdoh nama jo goarni Kristus Yesus. Na perjolo haposan do debata nama johita tu parsoran ni anak Tuhan Yesus Kristus pajuon na perjolo pajuon na secara internal pajuon tu habadiaon. Jadi parsauran nabadia do parsauran di gulia. Ala ni parsauran naung pinarbadia di bagasan Yesus. Di mana perjolo naing ingotota. Naing takas botota. Ala nido sipata bim diba. Molo di guria dang adok kebadiau. HP macai badia do sasitong na parsaurani. Ala di bagasa Yesus do hita di parsaurani. Bagian na paduaon pajuon ni debata. Na paduaon ima pajuon doho sakap. Doho tujuan eksternal. Gabe sitidangi. Gabe saksi. Dumba dia hita naung nijo ni Yesus, naung nijo ni parsauran di bagasa Yesus, gabe sitidangi mahita. Adoran soturput di ayat sia di ayat onom di dok songonon. Ai naung dipahot do di hamu panidangion na taringo tu Kristusi. Jadi pajo tai dakola pajo majalo asini roha habadiaon di bagasan Yesus. Alai sahat do tu pajuon gabe sitidangi. Gabe saksi. Jadi dak kolam merpungu hita di huria memuji Tuhan, marsaur hita secara internal, alai pajota ikut do lao tu Yesus. Lao gabe saksi. Ya, dang di jauh hita ola rotu Yesus, alai ikut lao do hita ala di Yesus. Ima panidangion. Ya, tayhutun daking adorak so masuk kita tu ulaun kebaktian borgit tahun di bahas tauhid akin di sejarah
panidangion ni simul sondok siliman na ditoruson ni sinomensen sasitong na molo sadar do hita ala Kristen bangsa Batak manang di dia pe hita manang ape guar ni gereja ta molo sadar do hita sasitong na macai takas do atu sata parbu ni panidangion do hita hasil ni perberita na uliu do hita ala naulo do rose ni rupa nang pe macai do tano Batak ido makana ido bangsa na pinilit. Jadi murni do hita perbuai ni berita nauli. Ala nadong doro siti dagi ni Kristus Yesus nang perjolo mana da Yesus ima se Eropa nang pegabe hamatia di jalo di lubu pining alai perbuai ni gabe besar berita tadi waktu bangsa Batak gabe tersunggul terjauh sinomensen doho tak kadongan na gabe saha matuita panidangyon na sida berita nauli. Jadi molo halak Batak manangah pe garejana iko mudar par berita no do sasitong na mudar parsoran na do Tuhan Yesus dihuria dia pe alania ala pajotai dak kola pajawon lau majalo habadiaon lau majalo asini roha di bagasa Yesus alai pajawon lau maka tidak per Yesus makana hudok dakingan pajawon eksternal kita mama boto. Tiga halak mamar hite panidangiota. Dung di perbedia Yesus sita. Di parsauran dohot anakna. Di parsauran dohot ibana. Tiga halak ma. Naung majalo panidangiota Yesus. Naung majalo Yesus jol mamar hite panidangiota. Ima pa joon na paduahon. Na patuluhon imana di turpuk taon. Didokot di bagian perpudi pujaha dia sia haposa do debata daung majohamu tu parsaora dohot anakna Yesus Kristus tuhatai ya tu parsaora dohot anakna Yesus Kristus tuhatai pajuon ni debata na patuluhon pajuon relasional hubungan parsaoran ya internal, eksternal, relasional, parsauran, hubungan. Jadi odo dasor ni sudena. Odo dasor ni sudena hubungan tak. Molo di teks aslina molo tajaha koinonia. Ya. Koinonia artinya adong persekutuata, adong parsaurata doh Yesus. Jadi dipilit di jauh de batahita gabe adok kubungata luar biasa dosa sitong do namangina ai holan adok kubungata tu presiden adok kubungata tu gubernur ina ma lasirota ina ma banggeta lu bisi anima hubunganon marhite-hite Yesus gabe terjadi ma hubungan nama cai jonok do debata ido makana didokon tu parsaora dohot anakna Yesus Kristus gabe bui mahita memiliki manang di bagasan hubungan nama cai jonok tu Yesus ya hubungan nama cai jonok oma sasitong na sudina na mempengaruhi sifatta na mempengaruhi karakterta na mempengaruhi ulauta na mempengaruhi pola pikirta na mempengaruhi perasata songo dia mah hubungata ya songo dia mah hubungata tu Tuhan Yesus odo sasitong na nagabe dasor ni sudena hapor siauta dohot ha kristenota amang dohot tamuinang oh hir donani dok ni Yesus di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa di Yohanes 15 ayat 5 audo pokok anggur kan indah dosi. Jadi ikon na terhubung do kita terus menerus manotong tu Yesus. Ido mabaik kita boe artina gabe sitidangi jala ido mabaik kita boe gabe halak Kristen na dinggan. Jadi alanina hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di jumah kita tu parsauran
dohot Yesus Kristus. Asabu hita koko. Asabu hita margogo. Lau mangalo salubutna. Aka hal-hal buruk na dihasiangan non. Ya, songon na nidokna di ayat 8 pahoton ni ido dihamu ro di ujung. Gabe sohasurahat di hari ini Tuhan Yesus Kristusi. Jadi parsaurat tadoh Yesusi mama baik kita dan bercacat. Mulu di bahasa Batak didokon sohasurahan dan bercacat. Jadi marhite-hite parsaurat tadoh Yesus. Ido mabaik kita teguh. Ido mabaik kita kokoh. Alani parsaurat tadoh Yesusi mabaik kita totong menjaga habadiaun. Naung nilehon na itu hita nakingan ima di bagian na perjului. Jadi alani nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di suarahom marhite tema ni jamitata sonari di son haposat do debata manang setia do debata. Salah satu atribut ni debata don. Salah satu rumang don, salah satu sifat ni debata do, sifat haposan setia. Jadi alani hasetio ni debatado sa sitong na makana hita boe toktong ro tu debata di bagasan parsora do Yesus Kristus. Alani hasetio di debatado, anggodak setia debata. Sudido hita mago, sudido hita hona hum, sudido hita ripas, sudido hita hona burak, sudido hita mati. Alai ala debata setia, ala haposan debata, nang pe lulam huria di Korin, nang pe lulam pangalahon nasida, moralitas nasida sangat luar biasa kacau na. Sehingga sudah pangalahon nasida di si, alai ala haposan debata. Ina mama bahen, gabi bui totong nasida, tarju tu parsauran, doh Yesus Kristus. Alanina hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Macaya duldo mariber doh debata doh jolma. Mulu jolma dak kaposan jolma. Ya. Terbatas doh setio di jolma. Buido sonari haposan, alai buido sugut dak kaposan ni. Alani do gudang di halak Batak maribulu na tinutungan. Nabi nahenna na denggan 5 tahun na salpu. Molo nunga maraloi, molo dung dak kaposan bei. Bolodang setia bei, babui do gabe hata-hata honon nai. Anggodang alani au, dang bui songononi, Anggodang alani au, ala jolmai hasation na mubau bado. Ala yang go hasation di debata, hasation na manotong do. Alani do haposan situ do debata. Jadi di jo mahita tu parsauran di bagasan Yesus Kristus ala debata nasatia. Ada orang masuk kita tu sesi bertanya. Rong sada ceritaku taringot tu sadar raja. Adok sadar raja. Nama saya setia tu inat tanah. Setia hi di mana tu inat tanah. Jadi raja on opat inat tanah. Allah itu setia di mana? Tu inat tanah. Jadi inat tanah na perjulu bamananga habis panganan na tabu dilihat tu so. Nah holongan rohana na setia di mana tu inat tanah na perjulu. So ngoni nang inat tanah na perdua kon. Badi baid do inganan nyon jebu nyon macai uli macai begak. Ala ni setia na. Tu inat tanah na perdua. Dungi musena tu inat tanah na pertulu pe. Setia ni mana? Haposak ni mana? Manang tu dia lau rajaun saya dibuat do inat tanah na betul gunung. Manang tu dia lau rajaun saya terus do rap do inat tanah na betul gunung. Ala ni setia. Alai inat tanah na paupaton. Jangan pala setia mana? Jangan pala jujur rap do di mana? Sipata holan na tinggal don, sipata so diingot doon. HP apalagi do na paling setia tu ibana. Alai
Makatai pe. Danga pala jujur to doti. Jadi amang do tamu ina salutna. Sudi do hita. Mana ngisi pe hita. Terlumbu bi hita na do noang di bangso na piniliton. Sudi do hita opa inat tata. Takola raja sinaking opa tinat tanah. Hamu pe, au pe, opa tinat tata. Inat tanah perjulu. Ima pa matakta. Daging taun. Setiap hidup itu daging taun. Kalau marsa itu betul-betul kau lari tetap sakit. Lagi mulu corona kan. Terlalu hita swab. Ala setiap hidup hita tu pa matak taun. Padahal lu murata marsa itu. Si pangano pe, na tabu-tabu do talak. Nak pe si pata la ni tabu na gabi kolesterol. Artinya setiap hidup hita tu pa matak taun. Karena mandi do hita kan. Seminggu do taita mandi. Weheli sedari setidak na kan. Ala setia do hita tu pa matak taun. Baru inata manangis trita na peduehon ima artata. Makana macai jaga do hita tu artatai. Asipat do macai sampai adong do sipata boksa de manang na lamari khusus lamanipan artatai. Wingot do tikio puku da julu. Arok sibong na do hor korung na asal mula marminggu. Dibuka hor korung no, dibuka sibong no, dibatu kapas, dibatu sapu tangan, dibatu dompet, dibatu tas, baru dibatu disolot to turun di ebit di lamari. Beh, imala ni setia na tu artanai. Mebiar mana gabe hurang nilai na manang na gabe sega, manang na gabe mago. Jadi inata na baduahon ima artata. Inata na patuluhon ima istrita, keluargata, ale-aleta. Setia do hita tu sih. Karena tu dia pehita serak do tak ke keluarga, istri ale-ale. Alai anggota inata na perpudi. Ima haporsiota tutuhata. Debatata. Yesus tak. Sipata do hita dak taingok makatai, sipata do hita dak tadok mau liate. Jala sipata do dak peduli ko ni mana di bagasan diri tau. Apa mana tinggal do di bagasan ngulut tau. Jadi amang do tau minang. Dung lau mati rajaon. Di botoi mana masa dokter, olah dua rinana manguduna. Diju masudina teh. Tujuluna. Di dokma. Ala setihid doa tu hamu ditiki nguluku. Jadi ala ni sada siak kamu. Ikonarong do madongani au. Dihamati ani. Kodoh do tu batam. Diudiani. Oh mainata na berjulu. Amedo. Tangulah bahin. Begitu cantiknya aku indah kan. Ulihat tong. Aimar makeup do kan. Ijaga duduk makanan asa. Hilong buhina terus. Babu rupiah musena. Markasota tu nasi inna. Inata na badua unima arta. Ada ang ba harga dua. Ang do no muse mempersaulihon au. Inata na patuluhon. Doho piao tu dia nalai mulat dua. Ai do mula kan no nau arong do pe muse dong aku. Arong do pe muse amat takwinna. Idu makanai dokon. Ise do ale-aleta. Ale-ale na sumuru. Ima Tuhan Yesus. Anggo ale-ale na di Portivion. Olah ditaruh bakke mulat do musene. Jadi parsaurata doho Yesus. Ima sasitong na paling setia di nguluta. Na paling haposan di bagasan nguluta. Alai jojo do partikiata nguluta. Pikirata rohata. Olah tuakana di Portivion. Tu mamatakta. Tu artata. Ate. Tua kajol mana humalia kita. Si pata olo do kita lupa. Hape ido na manotong. Ido na setia satotong. Saliling nililing na. Narap do tita. Ima debatata. Debatata masuk monedeta na kinga dora sujamite. Na totong dong ata. Da kola di Portivion. Ailai sahat Tuhan luas saliling nililing na musena. Rap do tiba na do kita.
Alani ikonargama bainota parsaurata doho Yesus Kristus. Ainunga di jo hita to parsaurani. Asata jaga ma parsauratai. Ala debatana setiai. Ido na setia torus manotong di nguluta. Anggo subia karena setia di hasianganon. Terbatas do hasia ni. Jalana mubau badui. Molo setia pe selama nguluta. Alai adong do batas ni imahamatian. Alai yang gode bata haposat do ibana. Nakola di hasianganon. Sahat tunguluta saliling nililing na musena. Amin. Ola nima sahatna upasaha mamusena tu jilid ai tu wangsuna pinilit lau menunggu kita mengarau kita tu diskusi. Ati godang ma tu amang naposona di jalo hami ma hatani di bata di bagas berenginon di rohanami nang di parnguluan nami gabe hagugoon mai di hita saluhutna. Tudamang dot dainang nang saluhut hita na adong di bagas jumon molotung adong na solot di bagas rohat tabe manang na adong sukun boido pasahatot ta amang dot inang di bagas berenginon alara dedo pe amang naposona lamad dongani hita di sesi suku-sukun manang tanya jawab di bagas berenginon. Alai adorang soi amang inang margobar maju hita pasat tami maju partikeno tu itonami cakra las trigger malbun. Oke, lihat itu Leo. Amang inang ito anggi do sedia ka ale-ale na di bagas zoom on asa margobar hita unang lupa membuka kamera ta dan membaen reaction love narara masongonon dan senyum yang lebar ya. Oke. Buat masyanon sada dua tolu. Cheers. Oke. Adong 3 slide di son. Tolu. Cheers. Oke, sada naik. Oke, lihat ya manginang upasa mamuse itu Leo. Berarti saat maita amang tu sesi suku dot alus manang sesi tanya jawab jala pertikienon didongani ma dohot amang evangelis Tigor Tobing lau gabi moderator di hita salutna di Bornginon. Pasatami tu amang evangelis Tigor Tobing. Imatutu mulai tema di hita sudena amang inang mengatabi kinakanan hatan itu hatta macai uli tabege macai dengan panorangyon na di pasat paditata ima amang Yusuf hutape ya. Jadi molo adong na solot di rohani ala amang inang boido suku-suku ni di suraton di bagasan chatroom na adong di jum tahun. Jadi molo arong penon di lain kesempatan langsung bertanya tu amang padita molo kurang pas dobe. Jadi amang bunga macai dengan nakaningan hatani Tuhan di pasat amang sonna nga terjawab amang akka suku-suku ni ima suku-suku na masuk di chatroom. Jadi arung sono namang pertanyaan nak sederhana iya do amang memang alinga terjawab. Ido sono namang sian dia do hita di jauh di bata. Sian dia do hita di jauh di bata. Imajo pertanyaan pertama amang. Sian dia do terpikir amang ate? Terpikir amang. Iya bang. Nah, semua do pertanyaan na amang suku-suku ni. Sian dia do hita di jauh di bata. Imajo amang sukun na pertama. Ya, langsung do dijawab amang. Langsung mamang langsung asa di BG na mangalum suku-suku. Iya. Mau lihat tema amang. Jadi suku-suku non memang sederhana alai maceri kok doi kan begitu suku-suku non kan. Betapa mana memang kita alak Batak majolo di judi Batak kita merhiti-hiti ke perberitaan dauli
jelas tu kita di jauh sian hasi pilih beguon. Kan begitu kan? Artinya ha Kristeno roh dang di kehampaan. Alai di haporsiau nang adong do ima haporsiau tuaka hasi pilih beguon. Nah, sian ima hita di jauh bangsa Batak, sian hasi pilih beguon, gabe tu haporsiau di bagasa Yesus. Nah, molo taida tu trupuk na asing, apalagi na lebih tak kasih di Efesus, sian hagula pun do hita di jauh, kan itu naik, gabe tu hati uron. Jadi molo suku-suku marhite-hite trupukon, sian kiro hita di jauh de bata, di jauh hita sian luar di Kristusian, sian naso manada berita naulihian, sian naso majalo haluokian, sian dosa hian, gabe tu habadiaon. Molo tapai hutihu di ayat 2. Sian ngolu dosa, sian kehidupan na di bagasa dosa do kita, di jauh gabe tu habadiaon. Ai di dokdo di ayat 2. Madapoton hurian di debatana di Korin. Aka naung gabe badia di bagasan Kristus Yesus akan nabadia naung tarjou rap dohot saluhut nama jogoan itu hatta Yesus Kristus. Molo marhite turbugon do pakiota manang perikopon berarti sia dosa hian sian ngolu naguk dosa gabe tu ngolu nabadia ala di Yesus sima hita di jauh sian ngolu perdosaon tu ngolu habadiaon. Imama mau lihat ya. Latih emang. Nga mungkin nga pas satu suku-suku ni mungkin nga di BGB mungkin nga macai jelas be mungkin ni. Jadi napa dua namang sangat sederhana ya dua amang. Hidup musik sono namang suku-suku ni. Molo terjauh hita di bagasa Kristus. Iya mang. Ahado tandana dia halak na nunga terjauh ibana. Ahado tandana molo nunga terjauh ibana di bagasan Yesus Kristus si amang. Imajo suku-suku padua namang. Ya, mau lihat ma amang. Jadi suku-suku no pe maceding gaddo. Ya, aladong do merasa terjauh kan itu kan? Apa belum tentu terjauh. Jala masa doi, tidak doi. Tikiro tu Tuhan Yesus, ai nunga huzir kami setan. Ala negwar munga sono kami ala negwarmu. Ala ya hamai do Yesus. Atu sama ho sibila haja hatot do. Ala merasa nasida. Nunga artina terjauh. Molo tabai majo tu topikon. Artinya merasa nasida nunga di bagasat Tuhan ini. Merasa nasida si huto Yesus di si. Siani taida ma di dok Yesus masongono. Tarida do hau sian perbuena. Jadi alan ini danga dok kapor siaon nasumar perbue. Danga dok kapor siaon nasumar pakorkon. Jadi molo di dok kita nunga terjauh, nunga porsia kita tu Yesus secara mutlak ikut tarida do sian parangi. Ikut tarida do sian rumang, sian pabahenang. Sian gaya hidup. Ido makana di dokosi Paulus di Roma 12. Ya, unang mahamu sarubang dohok portibion. Dang be sarupa dohok portibion. Artinya ikonadong do si terjadi transformasi. Jadi halak nong di jauh mari bernamai nguluni. Jela ido sasitongna patadaw nong tutuhi tahun aju. Artinya adong perubahan secara total. Ate, alai molo secara tiluga di dokon regeneration, regenerasi. Artinya gabe adong gen ni Yesus, gen ni debata di kita. Di tubuh kita dang be sia daging, alai di tubuh kita sia debata. Regeneration. Jadi gen tai di paigati, dang be gen daging, alai gen partodion nama. Alani iparbuena pasti do berbeda. Jela jujur do tai dai di pada neberwi. Artinya ikut tarida do naung dijo dak kolasian pengakuanna dak kola naladong imana di kuria alai ala berubah dodo pangalahona berubah dodo nguluna ya alani do jujur dodo kon Christianity is not about organization but Christianity is about organization. Jadi hak Kristenoni dangalan adong organisasi gereja na alai hak Kristenoni ala nong Yesus do mangulu di bagasa di bana. Jadi ngoluna na di bagasa Yesus ima mabain marumang may mana song rumang ni Yesus. Jadi mar pangalaho may mana song pangalaho ni Yesus. Jadi sia dia do tadana nong di jauh kita. Adong dihita rumang na iber. Song nima amang. Mula ati amang nga dijawab be mungkin nama saton suku-suku non mudah-mudahan dia tusi plasma rohana mabegon napatulo namang yo mungkin nunga terjauh amang alay pasa ma amang asa las rohani
na manyukunon didok sonon amang songon dia do halak na nunga terjauh ibana di bagasan ni debata ali gabi manibil ibana memang mulai taida amang dohonon mulu secara gereja ngai baptis ibana ngai tada Kristusi ape maaf kata amang ape lari tu agamuna lain songon dia do pandangan ta amang atas songon do on amang. Iya, jadi pandangan amang sedikit dogmatis don, ate mang. Jadi Ya. artinya mulu agak berbeda pemahaman don mungkin menurut JLFI saya bersedia dikoreksi. Ala on umum terbuka untuk sebuah gereja. Jadi alai kuna lusaku do na huha porsiai. Jadi molo halak na tutu porsia di bagasa Yesus nunga di tubuh honi tu bagasa ngulu neber. Jala menurut tahu dan mungkin be manibil. Dan mungkin di manibil. Molo na tutu do mana porsia tu Yesus nunga di tubuh honi mana tu ngulu neberu. Jala molo tabereng nunga di matrai honi. Ya, artina molo pe imana kurang dingga pangalahona proses dui. Alai molo gabe didokot nunga gabe tu agama nasi sasitongna na murtad dan haporsion na disi agama na do. Berarti imana hulan nama agama do nang pe digusto ni mana aka sermoni ni agama ni halak Kristen. Alai yang go sasitongna di luar ni Kristus do pe. Ala molo di bagasa Kristus imana dan adong benaboy mabuati. Ima molo menurut awamang do taminang alai tutu boy do imana ta anggap halak Kristen ala doho di mana terdiri, doho di mana mangulau nak kaulau ni huria, alai dung di pertikian na mangihuk mese gabelau mana tu agama nasi, sasitong na agama na do na murtad. Anggo haporsiaon na molo tutu do mana na porsia di Yesus, dang boy mubay, dang boy diumpati. Sarupa den waeng ba adonga burukku, adonga anakku sisio. Tubi di jabunang. Bamolo manang nasongo dia pe pangalahon tetap doi burukwi. Dan gawe buru ni halaki. Kita pe du porsia kita tu Yesus didokot do diangkat menjadi anak-anak Allah. Badang mungkin bebo anak ni debata gawe anak ni sibulis. Dan adong mungkin nih. Kan itu noai alani ido di leon do di hita todi. Todi ima ma baik kita gawe boy setia satu akhir. Jadi molo adong na gawe lau tu agama nasing HP nunga diguton akaulau kuria sasitong na holan agama na doi Kristen. Alai dang tutudo bei di bagasa Yesus. Ima molo sianawa mang, alai siap do dikoreksi oleh JLFI, ala boto JLFI pe sangat memahami do suku-suku ni. Oleh ate mak. Ulah ate amang ngadi terjawab pe amang nak kaninya pe na pabat to musing amang bunga sunna terjawab nak kendro di do kodo musing songon dia do ale buiro tong musing kita ya amang ate di do songon amang songon dia do amang tadani halak na setia ni na musing di son amang songon dia di musing amang songon dia do amang tadani halak na setia ni na musing amang tadani halak ni setiaun Agak abstrak ate. Molo idok kosongon dia tadani halak na setia. Jadi molo sadani halak na setia bahasa sitongna ya sungguh-sungguh mana bang itu Yesus. Ya pangalahona sarupa do pangalahon Tuhan Yesus. Songon naridok ni si Paulus di Galatia ai dangawi na manguli noaing. Kristus nama na manguli bagasanau. Ya mangulu pia di bagasan daging, mangulu marhite-hite anak na Tuhan Yesus Kristus na ni basa-basa horne tu. Lapatan na di si ditaktangi ibana, di robohoni mana pangalahona rumangna, gawe rumang do pangalahon ni Kristus ma di bagasan ibana. Ima pahami amang na setia. Jadi setia berarti imana hot di pangalaho sesuai tu nahina porsian nai sesuai tu pangalaho ni Tuhan Yesus. Nah, ima ulalamang ala agak umum suku-suku nai ba songoni mana bui Lucia mang. Molate amang nama cai sonna takas penjelasan ni amang. Jadi adong di sona amang masuk di chat room imana pertama sian suku-suku non amang tambunan di dok sono namang nas solo di roha buasa saya maul mangulu dalam marparbue holongi di hita naung terjauh gabi sihut ton Yesus imajo amang sian chat rumon. Ya, walu si mamang. Olo amang, olo amang. Memang amang agak moldo hita
lau majawapon ala sifata berbeda do ita na manukun berbeda do sebenarnya tu makna sesungguhnya ya ya menurut tahu mutlak doi molo nunga tu hita porsia tu Yesus ya pasti do mangulu holong ni Tuhan Yesus artinya gabi bodo hita maka holongi songo Yesus na maka holongi hita kan itu naik bu ita holongi do ngata songo Yesus maka holongi hita do songo Yesus maka holongi do ngata. Jadi molo maul hita maka holongi do ngata di sido na gabi pertanyaan na sangat penting etak na so tutudo pe hita di bagasa Yesus ya molo agak karas pe memang atarima ulala amang jadi nasipata atau ngamakan na saya tahu sahau do secara moralitas artinya saya tahu sahau di mana artinya secara etika dan nagabe tubuh sian hapor siautai jadi boy do beda namang du mana da Yesus atau 2004 artinya ya boleh dibilang ai perdindep peket do alai du mana da Yesus tahun 2004 ya artinya adong do perubahan secara total gabe ketika dendam iba merasa berdosa iba akhirnya gabe iba na terus artinya apa madohon nate gabe heranok suara di bagasa rohani ban dang boy songoni jadi ima suara ni todi jadi menurut tahu molo naung tutudo kita di bagasa Yesus pasti do kita mangulu di bagasa kolong ala ido di dokon di sada Yohanes ai molo dang masih holongan jolma ima tadana so di bagasa di mana di bata ala molo di bagasa di mana di bata di dokon do kan pasti do di mana di bagasa kolong holongona tong dang holong eros dang holong storge dang holong pilia alai holong di debata ido jadi holong nata pakai ima holong persini debata do dang persini hajol mau jadi ukuran ni jol mana di bagasa debata justru holong ido molo taida di surat ni sada Yohanes jadi molo jol mana tutu di bagasa debata tarida doi naung di bagasa ni mana holongi jadi molo dang di bagasa ni mana holongi ima tadana naso di bagasa debata mana ima amang ukuran na mau lihat emang Mulati amang, ngason na terjawab be, mudah-mudahan di atusi amang tabunan nate. Nah berikut namang nyon sian situa amang si barani sian terkota di mana menyukun di bagasan Roma tolu ayat walu dalam substansina marhite uhum doho rimasna dibata patuduhon hasationna. Mungkin pertanyaan manang sada ahamadohonon perbedaan manang substansi nama mungkin amang di Roma tolu ayat walu di son dalam substansi marhite uhum doho rimas na dibata patuduhon hasationna. Nah di Roma tolu ayat walu di kan amang Roma tolu ayat walu di itu dasarnya suku-suku di kan amang. Nah, jadi amang kadang kan molo hita dang haruari dang seimbang menerangkan budotong dipikir do bahwa alanunga alani hapor siau kita alanunga di benar kita jadi babuido hita mengulah nak kadusa hera songoni matto kono kan ainunga di benar kita nah jadi seakan-akan pembenaran Allah ala naung di benar debata hita gabe ima ala sabta ngabi bes behita dosa justru moladong do jolma punya perasa songoni ima tadana to naso benar-benar de mana di bagasan Kristus manang do benar debata lo do songoni selamat karena anugerah itu mutlak nah jadi seakan-akan selamat karena anugerah gabe omma alasan berdosa ima hita kan heredo naing latar belakang di Roma tudona itu elon nah jadi moladong do jolma tubuh turohana songoni ima tadana ala bahasa ala unang tabain atau ngalasan ala tatekat rupani holan ala ni asini roha do ubain nama dua ham dada siap pernilamuna Efesus 2 ayat 2 c kan itu naik jujur do dianggap pun gabi alasan bahwa ala holan ala asini roha bebas mahita merdusa ai molo so sala era ido latar belakang di Roma 2 ayat 2 jadi lapatanna dicebang mola dong do halak na songoni sianima tadana sasitongna na so di bagasa kasitongan dope ayang gonunga di bagasa kasitongan ni perbuini dak songoni ay molo jagung do disuan jagung do perbuina kan itu naik kan jadi molo nunga di bagasa Kristus sita tubuh basian siani asing do perbuini dang be perbuini dagingi alai perbuini tod dinamai
Jadi lapatan na amang agak suku-suku nama cai harus asitong no termasuk don sangat dogmatis alai jujur do dianggap ala holana sini roha rupani gabi alasan mon budu hita merdusai dao. Orang yang benar-benar sudah menerima sini roha respon ini berbeda di gabe tunduk di tutuhani gabe taat doi alanya ha ala takjub mana balgania sini rohai aido kan makana ibai si John Newton Amazing Grace sangat besar anugerahmu gabe tunduk doi. Jadi mau larong jolma gabe akhirnya dibayani alasan gabe neng bebas di mana bang dosa ima tadana naso di jodoh pe mana tu parsaura do Yesus ala mono nunga di jodoh mana tu parsaura do Yesus dak tu burohana si songoni de songoni mama Mula hati amang na terjawab be sudah aka suku-suku ni mungkin wida di so di bagasat caturmon dan arung na masuk. Jadi mulu ini an arung manejo menyukun secara langsung tu amang padita utapi ate. Jadi persilahom majo tu akan naro namang huton jumon boiro secara langsung. Alana godang dope mungkin tiki di lehot tu hita. Boiro secara langsung na solot manang AHPI na boy menguatkan hita. Boiro secara langsung disukun amang padita. Diberikan ilema kesempatan tu ala inang amang. Ada orang mengangkat tangan ni Amang Audio. Tobing. Buka mojo audio dah, sabui makatai. Dibuka audio. Persilahkan amang inang. Amang GJ Haryaja angkat tangan. Oras amang hari aja bu sona angkat tangan amang. Dong, Amang. Lanjut, Oh, Amang, lanjut. inang pince Bu Iro di pasar inang pince. Ano pertanyaan? Boleh. Oh, persilahan Boy. Silakan mainang Kalau silakan. boy disukun, amang. Jadi molodung mangulu hita di bagasan Tuhan. Adong makerindu atalau para raton baritani Tuhani. Alana hita nunga tajalo, alana hatani Tuhani songon aik do ikut mengalir sian hita. Jadi mungkin hita rindu untuk melayani, rindu untuk para raton baritani Tuhan. Alai dak taboto alana di satu sisi adong do dilihat do di hita saya nggak tahu bahasa Bataknya, karunia Tuhan memberikan karunia. Nah, sedia do taboto aha karunia na adong di bagasan hita lao para raton hatani Tuhani. Waso karenang. Melihat ya, Mang. Aus yang akain nau siatar akai siatar iya. Hakai siantar. Melihat teh. Todi panuturion magwarne te waso. iya Oh, todi panuturion. Persilakan amang. itu japok udah mang. Oke, amang. Jadi Iya, Mang. nang Jawa secara jujur sonon iko pila honot tado karunia dohot merberita nauli manang sitidangi manang memberita ho Yesus ate. Jadi karunia oke, banyak karunia menurut ida apalagi di Korintus on di 4 orang doi ala yang gue merberita nauli sasitong na tanggung jawab ni sudi halak nau mana da Yesus di tanggung jawab ni sudi halak nau porsia tu Yesus doi ya. Jadi dang bui honot tarupani dang adok karunia aku merberita nauli mana menginjili sudi halak nau tutu majalo Yesus sasitong na tarojar doi lau merberita nauli. Nah, secara simpel sonon wah maju secara simpel ya. Molo marsahi tahu kan barakna marsahi mau hidup masa dari naik mati na mau kan begitu. Apa Roma jolma ibereng mau bahasa hugeli idna kan hidup ke dokter bah mati na mau sadari naik unang pula marsaku ular rubus ma budung ni adok maju naik burung ni
apokat inum masagalas melum disai minin na tuh. Nah hula kumai urobus ma melum ma barang mati au saya tahu. Nah otomatis do hulala molarong jol masongo saiti huboto hape hubereng sarupa sait nami ya otomatis do hulala pasti dokter langsung tergerak au madokon ayau pingah ya song rubah alerong jol mamadok songonot tu urubus ma bulung ni apokat sagala spenu mago doi sait mina urubus ma mago ma. Jadi artinya ala naung selamati au siak kematian holan ala ni na winumi gebe molarong jol masih songoni merasa marutang maau molodak ku berita ni ido makana kupahami do nani dok ni si Paulus di 2 Korintusi celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil lapatan na molo naung melua hita naung malum hita ala ni muda Yesus aita rumah dokoni kan aku pulih dan sembuh hanya oleh darah Yesus. Kita rumah dokon malum hita sembuh hita ala ni muda Yesus. Hape tabo to halak gudang dopena semalum. Lapatan na gudang dopena semana da Yesus. Menurut aku secara mutlak doi itu radong do di hita rasa utang. Nah sono doknya nih ibarat nama lain bapak kudu maku baru moding dopena ti. Jadi dung hutan da Yesus tahun 2004. Itu radong do jauh rasa berutang. Itu berjulu do nasida Injili. Dukutan da Yesus. Jadi artinya tanpa hita buat-buat, adong dorong asya bagas, ala hita nung makilala. Makilala hita. Artinya halua uni napta jalui. Gebe naing ma hita senaing ma berita honi tuhala nasuma 2 dope. Jadi ima amang do taminak simpel na melubah penakit contoh nasongoni. Ima perbandingan na jadi sianido sa sitong na gebe adong dorongan itu kita. Ala nang meluidu kita gebe merasa marutak kita naing peluahon. Oh nau terje kan itu kan. Oh nau terdarat. Adong dokan lagu bahasa Batak ki. Na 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 na. Ade ala hulu pada ala yang gue nak pince pasti di bawah dia tenang lagu itu. Ada teh. Oh nau terdarat da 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 da. Kan adong di kan. Oh, mati Yesus. Iya, kan sesitona, senetini sebenarnya itu suatu ngatakan atmosfer tak rasa kan hita naung madada Yesus bagi jodoh hita tong naing membuat jol mamus itu Yesus asaita danasi da Yesus. Jadi hera songoni mainan. Nah bu waktu sih secara sederhana. Mau lihat ya mak, upaula mamus itu ala amang menalu. Baik, nulunari Mulate emang ketika amang be muladong musing amang inang Nama solong sekolah itu di rohani muladong na solok di rohani ala amang inang bedo langsung unang pola sungkat suka kita asalam ita tusi hapor syata tutuhat teh lana kurang dope waktu ta boy meta suku namang paditata mulu boy angkat tangan nih. Mungkin rangat takas bis dia mah. Tidak ada ngatakas biro sudah ada mengate. Iya. Kami bersilau maju tu amang pandita to Thomas manabai atan Tomos termos namu. Mulai ate mah amang padita Yusuf Putapea di Jamita Muna dot penjelasan Muna di sude akka sukun holan mana bahi naking didok di Jamitai di ayat sada Korin sadaon ayat sia hapo saddo debata naung majou hamu tu parsaoran dot anak na Yesus Kristus tuatai naking ngai patorang pajauan Jesus nahaposani majou hita tu parsaoran ima koinonia na king parsaoran dohot Jesus lapatan na parsaoran di bagasan partodian mian Jesusi di bagasan rohatta maringanan di mana di bagasan rohatta gabe parsaoran partodion na intim
naking ngai patorang amang padita molo porsea ita tu Jesusi lapatan na Jesus tajakon di bagasan rohata dang olo be Jesusi malua sian hangoluatta alani manaking ngai patorang molo tohodo hita porsea tu Jesusi dang boi be hita murtad dang bui behita meninggalhon Jesusi ala Jesusi mian di bagasan rohata. Jadi naking molo adong nama dok buah molo adong jolma karisten di mana gabe so karisten be takas naking do amang pardita holan agama na do berubahi dak kiai mana porsea tu Jesusi godang go sukun songonon. Jadi mulai dok murtad sabutullah lapatan na dak kiai mana porsea tu Jesusi lapatan na dak kia Jesusi mian di bagasan rohana alani mana kingido haposad do Jesusi nama johita asa bowi Jesusi mian di bagasan rohata gabe adong parsaoran partodion antara hita do Jesusi melekat ima parsaoran partodion sedarah gabe sadagen samudar ima mudar ni Jesusi. Jadi mulai ate mah amang padita nami ngai patorang amang naking jadi las doroa nami mabege jamita munai naking dot sude penjelasan muna molo adong dope sukun sianak kadongan atur ma sukun ma manangan non padita mang manalu boy menambahi songoni mah hatataban sian mulai ate Narong taba suku-suku namang. Amin, amin. Arong nama suku namang museng susuku namang manukun na asing do nian amang padita sudedo hita manjalo padidion nabadia asa tersurat di buku hanguluan. Jadi buku hanguluan. Jadi suku-sukun Johannes padidi ise do mandidi amang songoni nang parjahat. Ima suku-suku ni amang. Songon parjahat nadi labung ni Yesus tiki tersilang bodo tu paradeso. Ima amang suku-suku ni amang. Ya. Jadi mulau memikir ya mang kan. Ketepatan amang gudang do ruas nami situ nami di son. Jadi panggil aku jelek ai memang ngalusi. Yakin doa aku pemahamanku pemahaman jelek ai do. Masa matu jelek ai mengalusi ala agak sungkan doa majawab pun amang di dunia Zoom songonon ya kecuali mulu di share modo di pengajaran rupani jawab ya lah ya langsung songonon amang masa matu jelek ai. Ya, matu amang aku mulai tema dia amang pendeta nami amang Dr. Yusuf tapi ya NTH. Sian aha na pinatulasnya amang nakinon sian bulan ape tung sadok hu hilalahu kami jalahu boto hamil. Si pangan pertudion nama cayal kita biah. Doh tahatan asing tung swadong dohu berek kami parasingan ni aha na binara tahun ni amang dohot na bertahu kami. Tadi itu suku-suku nakinon ima bohado tutu. Ima na adong masuk tu paradiso. Sian na tersilani. Hape laos dikaiton dohot baptisan mana padidion. Dan adong di ayat ni Bibel nama do nagabe dibuka labangi sian tangan dohot patna dungi muse gabe dididi ibana daun. Yang ko taringot tu na masuk tu paradiso dan pola alani na dididi. Alai holan mga sahon asi dohot tolong nero rebata dohot haporsiaun tu Jesus. Alani do gabe mendapat haluaon dan pola alani na dididi. Hamidang nama dok dan na perlu dididi. Jesus pemandokon ikut donian dididi di bagasan kuarni ama anak nang dohot di perbadia. Alo batul hasami jalo padol ngosami tuamu salut naramang dainang dan apala ala na padidion marhitayaki gabe bongot tu paradiso. Si Paulus ada rasul nobal gadi perjanjian baru madok
Maduk mau lihat itu waktu debata. Ai saliling na ahu namar barita nauli dan adong nahudi di asing ni ripe ni sikloe dukun ni adong mar 20 halak musik. Lubi siya ni dan hubo tope atik na adong dope hudi di ninna ibana. Tung mace godang do rama 100.000 halak na gabi lahir baru manang tubo pa dualihon manang gabi anak ni debata ala na detergias son si Paulus barita na uli tu gudang jolma. Alinak pisongoni tung di si Paulus do mau lihat ma di debata. Ai dang adong nahudi di dukun ni ripe ni siklohe. Lubi siya ni tahe adong 20 halak nai. Lubi siya ni dang hubo to benin na ibana. Alani do dang pola alani padidiod di aek manang diusopon manang na dipirpir manang na diusehon manang siya teko di bayan tu persibo bani danak manang na dibuat tu kolam dang apalai no perlu. Alai gabe terdiri di bawah satu di dihapersyai jala Yesus kebetulan jala si palua asa tot di perbadia mangula di bagasan rohana. Ido na gabe paluahon. Ido salidok nakinon di Efesus 2:12 yang go hangulo seling-ling na manang haluani manang hanguluani dada alani pabahenan alehoran asi dohot holong ni debata sabdi. Ima alus nami demang dainang taringot tu na masuk jolma tu paradiso dang pola ala naik kon dididi ibana marhitiai. Alai dang na hamidok dang na perlu dididi. Sugarinya dang mate du ibana jalaliding du mangulu arahonon doi asa dididi. Ido alus na amang taringot tu suku-suku ni amang nakinon. Mula dong lebih suku-suku nasing alusan nami dope. Alai malu suarong betong teban nami dope dohot akka penjelasan nasing. Jadi mula dong lebih suku-suku nasing silakan. Baik, mengisi kekosongan. Amanginang mata rojor rohana lau menyukun amang paditata bodo museng di Jawa amang paditate. Halo, Mang. Baik, mengisi kekosongan musik. PT di isi kadongatta mulut tungaron besuk-sukunan nong baik spontan. Asa tong hami isi sautik nai. Suku-sukun nakinon imana mandokon bingung do iba. Alana didok na persianinna alai maul mangulahun na denggan. Maul makaholongi. Satikos na nakino amang papedetata nunga masih torang masih dadap di patorang amatta. Ale damang dahinang asa taboto nagudang do Kristenon guarna Kristen hape dang diakui Kristus dope sebagai Kristen. Manang gudang do hal Kristen agamana Kristen alai dang nama si tutu dope persia dohot nama jalo Jesusi gabe Tuhan jale si palua di ibana. Dohot hatana asing gudang do na merasa ibana nang anak ni debata hape dang diakui debata dope gabe anakna. Gudang do hal nama ni dakon au persia di debata ama di debata anak. Dito di perbadia. Alai satikosna dihatana doi. Anggo di rohana gudang do penaragu. Di sana di dokon di rumah 10 eksidot walu yang gusol mendapat hanguluan seliling-liling nama dapat haluaun ima di hati dakon mahli hatana alai tong dihapersiai di bagasan rohana. Anggo holam marhite panedang yang dipakata yodo hape di rohana yang dihapersiai tong dopei dang nama dapat haluaun manang hanguluan seliling-liling na. Atong masigulang do tabereng manang tabegi di bagasan gereja pe nama katidakon sa pediapel do imatang yang apersia tolu alinea apersia di debat Jehovah dan selanjutnya apersia Yesus Kristus dan selanjutnya apersia ditod di perbadia jala adong sadahudia nabadia dan selanjutnya hape nama dokonom toktong do kesurupan hasropon rubegu tuibana nakinong takas dokon nama pedetata tarida do haus yang perbuina. Iya jol manang di palua di batak, jol manang orang di perbadia di ibana, jol manang tubuh pada halihon. Tung nasu jadi be ibana di soropi. Be guna hodar manang hasropan.
Alela perbuina nang pedidokon a persea kenyataan nadang no persea. Tapi yang jala taboto dia zaman dainang jala buih wa tidakon. Di ulang daerah di Indonesia selama 20 tahun ra adong 40 kilo hu bolokon jala hututung bulle-bulle. Sian jol mana madokon a persea. Habis sejabuna pe laps hututung bulle-bulle. Sian baruna pe masuk to dinahudar to luar to luarungin. Mulai itu hatta. Dong hutangnya ku kami berhiti wason itu berbadia. Lau mabigwi jala hututung ma berhiti wason de bata. Ima songon sada benda na pinatupan ni naman dok a persea. Do di kartong na pe adong batali bagudung HP songon gabi hapersion ni mana tu di batas silebat. Jadi damang dainang asa taboto matakas yang gojol mana persea dang mauli mangulahon holong. Ay holong ni debata diusehon debatado tujol manang persea tu debata. Holong ni Jesusi mangula doi bisa luhut jolma nang persea tu Jesusi. Alani tung somaldo disudi jolma nang persea tu Jesusi mangulahon holong. Ay ido perbuena. Perbuena berjolo, perbuena itu berbadia ima holong. Mau persea mana tu Jesusi las adong ma holong. Jalolongi warna holong agape. Holong na soma perbuat, holong na siya dibata. So ni mana mandainang, so na manabai, na patol hasong parongosong tu kita salutna. Mula nang biskus kunasing, tadi dua mang baditata do tami pe senjelify la mangalusi. Narong do nama buka mikrofon namang. Dan yang menukut dora amang Sibarani. Oh, silakan Amang Sibarani, silakan Amang. Terima kasih Amang. Baik Amang Hutapea, baik Amang Manalu. Maafkan saya mau nomor bahasa Indonesia teman. Asal jelas dong, asal jelas saya menyampaikan. Tadi kita berbicara baptisan, ya kan, Pandidion. Kami songon naposoni Tuhani penatua harus jelas menyampaikan dalam koridor suatu yang masalah haporsiaon. Karena apa? Baptisan kan bukan menyelamatkan kan? Betul. Baptisan bukan menyelamatkan. Betul, Bang. Asa jelas tuh kita mandokon alana sampai ada baptisan berulang kali kan itu ya kita tidak mengadopsi lah dari yang di sebelah ada, tapi kita dudukkan sebenarnya pemahaman masalah baptisan kan itu juga sarupa doi songona di dokonnya manghutapena ini masalah kesetiaan, setia dan taat. Ini dua kata yang tidak bisa dipisahkan. Setia dan taat. Ini dua kata ini tak bisa dipisahkan bagi orang yang sudah dikatakan dia menjadi pengikut atau hidup di dalam Tuhan. Kan itu. Tinggal bagaimana kita mengeksekusinya dalam kehidupan sehari-hari, pasti banyak tantangan. Kan itu pasti banyak lewat profesi, lewat di pergaulan, di rumah tangga, masalah setia dan taat baik di dalam pelayanan. Kan seperti itu juga. Jadi, waduh kita mengkolaborasi Mang, artinya sebagai seorang kita, sebagai tidak kaku kita dalam hal pelayanan. Ya jujur aja, tidak semua bisa menjelaskan ini dalam koridor teologi yang jelas. Kita kan sebagai pelayan Tuhan harus memiliki teologi yang jelas. Supaya seperti yang dibilang Amang Hutapea tadi, supaya tidak copot sana copot sini, kita menjelaskan. Sehingga jemaat yang kita layani itu menerima ataupun kita mengeduket mereka, mengelaborasi mereka, ada suatu titik arah yang jelas. Tidak ambiguitas ataupun abal-abal, ataupun artinya sono namang. Kalau dikatakan baptisan tidak menyelamatkan, jelaskan apa itu baptisan. Kan seperti itu. Kan sebenarnya dokonnya Mang Manalu tadi. Jadi itu yang harus kita sampaikan juga. Ini bukan apa Mang ya. Kalaupun ini diskusi, kalaupun ini pertanyaan, ini sebagai apalah suatu bahagian
sama niba. Kita kan seperti saya sebagai seorang penatua, saya tidak mau saya tetap belajar teologi ya, walaupun saya bukan orang sekuler. Saya sekuler ya, tetapi saya harus belajar teologi ya. Saya sebagai seorang planter, tetap saya belajar teologi. Supaya apa? Supaya ketika saya berita naudi, pemahaman teologi itu juga harus jelas. Supaya tidak copot sana, karena copot sini. Kan itu Amang ya. Supaya jelas kita dudukkan teologi itu dalam posisi menurut kehendak dan cara Tuhan pakai kita di dalam semua bidang pekerjaan kita. Terima kasih Amang. Iya, mau lihat Amang Sibarani ya. Jadi tentang baptisan saya tambahkan sedikit. Jadi semua gereja-gereja mayoritas sebenarnya mempercayai bahwa baptisan air itu tidak menyelamatkan ya. Tapi baptisan air sebagai tanda ketaatan kita, ketaatan gereja melakukan perintah Tuhan sebagai tanda kita mau menjadi pengikut Yesus ya. Jadi kan firman Tuhan dalam amanat agungnya, jadikanlah semua bangsa muridku, baptiskanlah mereka ya. Jadi hubungannya dengan kesetiaan kita melakukan perintah Tuhan, yaitu dibaptiskan. Nah, yang berbeda adalah cara membaptiskannya. Nah, dalam hal ini kita sepakat bahwa ikutilah cara dari gereja kita masing-masing. Karena apa? Karena gereja kita adalah tubuh Kristus, di mana Kristus yang bertahta, dan setiap upacara baptisan, karena baptisan itu sendiri tidak menyelamatkan, maka kita mensyukuri gereja kita Tuhan pakai untuk melaksanakan perintah baptisan ini ya. Jadi kalau ada gereja yang ada baptisan bayi, baptisan percik, baptisan selam atau baptisan apapun itu, kita menghargai, termasuk juga dalam hal ini Amang ya. Misalkan begini, seandainya ada dari gereja tertentu, katakanlah di situ dia baptisan percik gitu ya. Lalu dia pindah ke gereja lain lah, katakan yang menerapkan baptisan selam. Nah, dalam konteks seperti ini sebenarnya, kalau dia mau bergereja di suatu tempat yang berbeda dengan gereja sebelumnya, maka itu pun mereka harus mentaati juga gereja di mana dia di tempat yang baru. Bukan karena konflik ya, bukan. Jadi bagi kita, bagi gereja-gereja sebenarnya tidak ada istilah baptisan ulang kalau mengikuti gereja itu sendiri gitu ya. Nah, disinilah kadang-kadang gereja-gereja harus saling menghormati ya. Jadi kalau seandainya ada satu jemaat pindah ke gereja lain, lalu di gereja itu diberlakukan kepada dia baptisan sesuai dengan gereja itu, ya kita hormati saja. Karena gereja itu punya doktrinnya seperti itu. Nggak perlu kita mempermasalahkan. Nah, itu ya tentang baptisan. Tadi dalam pertanyaan itu ada yang menanyakan bagaimana tentang apa itu ya yang di sebelah Yesus waktu disalib tidak pernah dibaptiskan ya. Itu justru membuktikan keselamatan boi mana tu paradisoi dang alani tardidi dang alani padidion alani ha porsiaoni mana tu Yesusi alani ma Yesus madok tu mana sadarion rap hodo tahu tu paradeso. Nah, naking adong sukun-sukun songoni. Adong musa naking namanya nyukut isi dong padidihon siaha si Yohanes Pembaptis. Jadi pertanyaan ini mirip dengan pertanyaan siapa yang melahirkan si Hawa? Kira-kira gitu ya. Siapa yang melahirkan si Hawa? Tidak ada, karena memang Hawa ditetapkan sebagai wanita pertama yang melahirkan. Demikian juga Yohanes Pembaptis ditetapkan oleh Tuhan sebagai orang pertama yang diberi perintah baptisan air. Tetapi sebagai orang Yahudi, Yohanes menerima penabalan ya, apa namanya itu ya, pentahbisan. Bisa juga dengan air, bisa juga dengan apa menurut tata caranya orang Yahudi ya. Tapi baptisan air yang menggunakan air secara khusus sebagai tanda pertobatan, Yohaneslah orang yang pertama yang diperintahkan oleh Tuhan itu untuk menggambarkan nanti baptisan Roh Kudus yang dikerjakan oleh Yesus ya. Jadi air itu sebagai tandanya, baptisan Roh Kudus itu sebagai realitasnya ya. Jadi baptisan Roh Kudus itu adalah bagaimana kita
dipersatukan di dalam tubuh Kristus pada waktu kita lahir baru. Nah, itu kira-kira tambahannya dari kami ya. Kalau seandainya Pak Pendeta Yusuf ingin menambahkan, silakan Pak Yusuf ya. Sudah, Mang. Oke, boleh. Silakan Amang. Masuk Amang. Mungkin mungkin nggak dijawab nanti Amang. Tersolok di roha. Wasa saya maul mangulu jalan marparbue holongi di hita. Naung terjog gabe si huton Yesus. Kena terjawab nanti Amang ate. Jadi pada 2 tahun nak kena maidok museng dison si Elia sarupa do nak kena naidok namang Thomas nak kena si Adam dibaptis ise no museng dok si Elia dang terdiri alai dibuat Jehovah do ibana tu banua gijang so dia museng namang si Elia dang terdiri alai dibuat Jehovah do ibana tu banua gijang lima suku-suku museng amang sian amang tabunan dorong boleh dia amang persilahan maju amang Ya, tu Amang Thomas, Mak. Amang Thomas shopping, Mai. Amang. Jadi memang serupa raking suku-suku dangadong hubungan ni terdidi do dibuat tuban wagijang. Jadi di perjanjian lama dangadong dope perintah terdidi. Dangadong dope secara khusus perintah Tuhan taringot tu terdidi baptisan air baru dimulai secara khusus oleh Yohanes Pembaptis. Dangadong di masa perjanjian lama. Songon sunat mulai di perjanjian lama di zaman Abraham. Terdidi mulai di zaman peralihan ima zaman si Yohanes Pembaptis. Nah, jadi molo disukun naking dibuat tu surgo si Eliai dan terdidi. Dangadong hubungan naik. Dangadong hubungan naik. Alai dihita sadarion di zaman perjanjian baru dihita sebagai halak Kristen perintah Yesus si ikon dididihon hita sebagai tanda pertobatan, sebagai tanda kita menjadi pengikut Yesus, sebagai tanda kita bergabung dalam tubuh Kristus di Portibion. Nanti secara rohani itu digambarkan dalam baptisan Roh Kudus. Kita dibaptiskan menjadi satu dalam tubuh Kristus di sebuah proses kelahiran baru melalui baptisan Roh Kudus. Songonima halus yan hami amang dah. Jadi tu gijang tu surgoi hita dang alani baptisan. Alai hapor siau taido. Alai baptisan ini sebagai tanda lahiriah. Sebagai tanda lahiriah di Portibion kita menjadi anggota tubuh Kristus yang kelihatan di muka bumi ini, ima gereja Tuhan. Butima, amang. Nanti amang, mga matatakas mungkin ibigay amang tabun nanti. Arong musing na masuk bison amang padita nami, tidak dison sian au sila lasron si Tohang. Sukun na siya dia do botoon na naong na dijalo tuan debata hita gabi anak na molo taula na dinggan konsistensi na amang atar konsistensi atar soni amang Oleh tema amang ala situan nami di hakacilili dan amak si Thomas ma ngalusi Melihat padita nami. Jadi memang anaking sukun-sukun na songo dia to tanda ngamat jalo Jesusi do amang tigor amang tubing. Songoni amang ido molo taulaw na dinggan konsistensi mangulaw hatan na. Jadi songon songon hatan di bata Yohanes sada ayat 12 mana piga nama jakon Jesusi di leon itu mana huaso gabe anak ni debata sudena porsea di bana. Jadi tiki tajakon Jesusi ima tiki hita porsea tu Jesusi tajakon di mana gabe mangolu di mana di bagasan rohata.
Jadi Yesus na mangolu di bagasan rawat taima mengurupi hita, menolong hita, mabain na denggani na hobartu lomoni Yesusi dan alani hita. Alanima di Galatia 2 ayat 20 nama dok dan au be nama ngulu alai Yesus do nama ngulu di bagasan rohakku. Imana ma Yesusina Yesusima sian bagas rohata mabainita boi mangulahon na denggani. Nah alai parwahon molo hita majakon Yesusi ada golapatan nasongonon pertumbuhan rohani mulai dari bayi rohani, dakdanak rohani, remaja rohani, dungoni gabe dewasa rohani. Tiki dakdanak hita, tiki belajar berjalan hita, sering do hita jatuh bangun. Alani posodo pe hita secara rohani. Alanima didok Yesus ikon bertumbuh hita di bagasan Yesusi. Alai molo ngam berumur hita 10 tahun ikon boy hita naik kelas. Alai molo tiki berumur 10 tahun hita songon bayi rohani berarti ada nasalah di si. Berarti mungkin dak kea majah Alkitab, dak kea dibimbing, dak kea martangiang, dak kea tu gereja, badang boyetong bertumbuh. Alai titik pertumbuhan ini dimulai ketika tajakon Yesusi. Molo belum dang dope tajakon Yesusi, dang bui hita bertumbuh songon lomoni Tuhani alania, dang miat dope Yesusi di bagasan rohatta. Berarti dang anak ni debata dope hita. Molo dang anak ni debata dope hita, dang bui tahiuton Yesusi songon lomoni rohani Yesusi. Jadi pastihon amang, pastihon inang, ngagabe anak ni debata amang do inang. Songon dia jakon ma Yesusi, porsea tu Yesusi, jakon asa mian Yesusi di bagasan rohatta, Yesus namian di bagasan rohatta, ima mangurupi hita, nama bain hita boi mangulahon, sude na pinangido ni Tuhan itu hita. Songonima tandana amang tobing. Perhati amang mengamacai takasbe sude aka suku-suku ni aka amang inang na arong di Jumon. Jadi arong musing na masuk amang ya, mungkin tentang pernikahan amang di dok sonon. Orang samang mengapa yang sudah saling cerai hidup dapat diberkati lagi, sementara waktu pemberkatan dibacakan yang dipersatukan oleh Allah tidak dapat dipisahkan oleh manusia. Bagaimana keterangannya? Horas. Jadi nyon masalah tentang pernikahan mungkin nang cerai boy diberkati musuhnya terus dia ro namang. Dipersilahkan amang menjawab pertanyaan non. Ya amang. Mengapa yang saling amang Thomas mama? Amang Thomas akan bersifat-sifat sama amang. Ora do mangadusi amang. Oke amang. Jadi pertanyaan ini memang pertanyaan yang pertanyaan sangat dogmatis bagi gereja-gereja. Jadi saya ingin menjelaskan begini pakai bahasa Indonesia ya. Jadi seluruh gereja setuju bahwa Allah membenci perceraian karena Tuhan tidak menghendaki perceraian. Apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Itu kebenaran. Semua gereja itu memiliki pengertian yang sama. Tetapi di dalam hal tertentu ada pandangan-pandangan gereja yang berbeda. Misalnya begini, ada gereja yang meyakini perceraian terpaksa bisa terjadi kalau ada dosa perzinahan, ya. Karena ada yang memaknai dosa perzinahan secara otomatis telah menceraikan, kira-kira begitu ya. Tapi ada juga yang memaknai perzinahan di situ bukan harus diceraikan. Nah, karena ini sifatnya penggembalaan, maka saya selalu menyampaikan begini, ikutilah apa yang diajarkan oleh gerejamu.
di mana kita bergereja, konseling kepada gereja kita, biar nanti gereja kita yang menuntun, ya. Kalau di gereja saya sendiri tidak pernah boleh diperkenankan perceraian. Kalaupun ada persoalan perzinahan, dikonseling supaya bisa dipulihkan kembali, karena maksud Tuhan mempersatukan kita supaya kita bisa menjadi berkat bagi banyak orang sebagai pasangan keturunan ilahi. Nah, kira-kira begitu ya. Jadi pada dasarnya gereja itu setuju sama Tuhan bahwa tidak boleh bercerai. Tapi ada gereja yang meyakini karena berdasarkan ayat Alkitab yang mengatakan kecuali karena perzinahan katanya ya. Tapi itu pun memiliki perdebatan yang panjang. Jadi kita mau bagaimana? Ikutilah aturan gereja kita. Itu karena kita ditempatkan Tuhan di situ dengan maksud kita taat pada Tuhan melalui otoritas daripada gereja kita. Itulah yang bisa saya sampaikan ya. Amang mulai Amang. Mulai Amang Pendeta Yusuf do Amang Pendeta Thomas nunga macai takas sude hatan itu hatta nunga sude boy dijawab aka syukur sian aka huriata jemaata na doh di acara BNPON boy mahita marlas niroha ala suku-sukuni boy kita atusi di bagasan ngolukta alani upasa ma museng tu Amang Leonardo. Berarti tu Amang Tigor Evangelis Tigor Tobing nang semoni tu naposona Amang Yusuf Hutapea dohot sian rekan-rekan hamba Tuhan nadong di JLFI Amang Pendeta Thomas Sihombing dohot Amang Pendeta Hutan Manalu nama dongan hita di sesi kusukun di Bagas Bornginon songon tedan nama jalo hatani debata nong tabege di Bagas Bornginon marit di mahita sian buku ede nomor 332 saya pasiat Tuhan Yesus. Ada titing manang buah-buah nala
tu acara na betu pahami tu joluan nyari pangido kami tu amang teknisi nami pasahat ton titing di bagas Bornginon. Monima titing di hita saluhutna di bagas Bornginon. Jala tu hita saluhutna tu damang dohot dainang bolotung adong di hita neng mangulahi mabege program ta di Bornginon. Radi di patu pahami amang dohot inang di Facebook nami ima Facebook Gospel Light for Indonesia nang dohot di YouTube Terang Injil Manang JLFI channel amang dohot inang. Anon di patu pahami ma linkna di bagas chat di bagas rumon songonima songo titing di hita saluhutna di bagas Bornginon saat mahita tu pangujungi tu parjupangata di bagas Bornginon amang dohot dainang masuk mahita tentang yang pangujungi imana dibuat ni amang naposona Padita Yusuf Hutapea kuasa hatami. Martangyang mahita. Mauliate madihuali Tuhan di parsoran nami, di bangsa Batak na pinilit, nungatakas sami Tuhan, mapersauliho katan, asalam tang hami di haporsiaon, asalam masihol rohanami tuho, jalalam hot ngudu nami, maka holongiho, Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus tung taruli rohami saluhutna, manang di dia bepe hami nuaing maringanan, di sima homa masu hami Tuhan, asa hot hami totong marhaporusak tuho, jala terjauh hami lau maka tidak koko di ngulu nami, asalam tabba halak nama jaloho, jala porsea tuho ali Tuhan, mauliate madiho Tuhan marhite jelepai, di loasodo Tuhan macai godang pakkubasion ninasida, alani saya siroham, saya dongani saluhutna akan aposom, nama ngula nama kubasi di jelep ai sarihon nasida Tuhan saya sima roham pakai ma jelep ai lau marberita nauli secara khusus tu sude halak nadong di Indonesiaon saya si roham ale Tuhan leho di nasida totong las niroha pasu-pasu doh semangat makubasi Tuhan mauliate madiho di bagasa Bornginon calon nami ma asini roham jala donganammu mahami totong molo pe hami mudum di podoman nami tung saluhut na mahami di bagasa panggonggomion di todi parbadia marhite Yesus Kristus Tuhan nami jalo mahami Tuhan do tangyang nami tung asima roham di hami amen rak mangido mahita di tangyang alia manami na di Banua Gijang sai darbadia maguarmu sai Roma harajomu sai malomoni roham di Banua Temon songon dari Banua Gijang lehum matuhami serion hangoduan siapari desa madusanami songo panesanami idusa lindongan nomor 2 hami udang hami tugiho tu bangujunan balua mahami siang pangago ihoro napuna harajao dohot tagugoon rodi hasanapon salid ling na
Amin. Amin. Jalo hamuma asini roha sia Tuhan Yesus Kristus. Tolong setia sia Jehovah debata amai. Doho parsaolan sia tondi barbadia mamad dongani hamusa luhutna. Amin. Oras madihita saluhutna. Oras sama padita nami. Puji Tuhan. Nunga tipul be amang dot inang ulot tadi bagas Bornginon jala di bagasan las niroha hita boy pajupang muse tu bulan naloro ima di program nasarupa bang sona pinilit jala sabil masih sapa kita di bagas Bornginon rapma hita mangedihon sada logu ima logu otano batak horas madi hita saluhutna Oras. Malam pengen dokter terus kota babat Oras madita. Oras madihita. Oras.